mash up, dawg. A party. But still, yuh know. Terrible event, man. Mi a tell yuh seh gyal dem gwaan wid some wicked ting, dawg. Mi a tell yuh, daddy. Come on, Mister Party, bredda. Yeah, but di party deh advertise, great advertisement to get, man. But mi a tell yuh seh, yo, party, man. So which part dat keep? Down di road, man. Whole heap a gyal dem check in. Yeah, man, di gyal dem nuff. But how fi belly dat? Yo, mi deh yah, unu a chat bout party and fi belly a roll, bredda. Yuh see seh mi, yo, what yuh nuh know, bredda? Mi belly a start talk to mi, bredda. So weh yuh a pree? Yo, mi feel like fi run a boat inna dat. Mi have a two bills inna dis. So yuh seh? Can't find nothing deh, 'cause your belly a roll inna dat. Yuh must can find some money inna. Yo, yo, $110 mi have inna, bredda. Dis a how much yuh know? $110 mi hear seh, look weh, dawg. Yo, gi mi, yo. Yo, watch yuh, yo, mi hungry, bredda, mi belly a like, yo, watch yuh, one, two, three, four, five. So I want some more, dawg. I want to taste some, yuh know. Come on, talk to yuh over here, sir, dawg. So it's a dollar mi have. Dollar? How we do? So weh dollar can do, big man? Dollar can't cook no food. No, man, how we a go wid dollar? $1 yuh gi mi, no, daddy. Oh, easy, no, mi general. $1. Yeah, man. Yo, mi a go try and see what we can do wid dis. I can buy nuff food, man. And nuff mi want, no, mi general. Yeah, man, mi want bout four piece a meat, mi a tell yuh, dawg, and nuff rice wid whole heap a gravy. $1 yuh gi mi, no, daddy. Oh, easy, no, mi general. $1 yuh gi mi, no, dawg, and see mi a try make up. Yeah, man, it can make up, man. Dollar to it. Yeah, mi a tell yuh seh, dawg, yo, a $1 dawg gi mi, yuh know. Weh yuh a talk bout, bredda? Yo, mi deh yah seh mi hungry, bredda. Yuh all a make up, bredda, man, a put $100 on mi, yuh know. Weh yuh a talk bout, bout Hennessy, bredda? Yo, yo, yo. Weh mi a seh, bredda? Yuh all a deh like a seh, bredda, yo, weh unu a talk bout Hennessy and ting, and mi seh mi hungry, bredda, and mi man put something, bredda. And yuh put dollar, bredda. Put dollar, dawg. No money, man. Easy yuhself. Mi tell yuh seh yuh nuh have no money, man, yuh. Yo, right now, dawg, mi need somebody fi go a shop, daddy. Right now, 'cause man hungry. Yo, hungry, dawg. Bones. Hungry. Father Bones. Hungry kick in, daddy. Yo, yo, brother. I call people, yuh know. Alright, right now, a him shoulda go a shop, yuh know. Yo, yuh shoulda go a shop. Yo, right now, daddy, mi want yuh fi go a shop right now, go buy some 3 pound a chicken. 3 pound a chicken. But put di back pon it. Nuff mi fucking want wid whole heap a pepper and something. I'm out. Can't serve a 3 pound a chicken. Yo, dawg, yo, man, no. Long time. Yo, mi nuh play pickney, yuh know, brother. Mi tell yuh seh, yuh see mi pickney go shop, mi broke mi knife inna head, yuh know, dawg. Yo, yuh so violent, man. Dem buy, dem buy pickney, bro, God. Yo, a $1 yuh put in, yuh know? 3 pound a back. Alright. Well, See, boy. Yo, gimme it. Weh yuh change it? Mi never have change. Man, man, change it today. Mi a go ask Master Lee, seh, watch out here. Fast, weh yuh seh yuh have change up? Buy curry? Alright, mi general. Yo, see ting, yuh know, dawg. So, yo, Bobby, yuh a go cook, yuh know. Bobby, Bobby, yuh a cook, yuh know, Bobby. Mi a call di chef, yuh know, dawg, 'cause mi can't. Yeah, man. Yo, mi a call di man, man. Man, call Big Drip, man. Weh yuh a call mi for, man? Man body bother mi, yuh know, brother. Seh fat bwoy nah answer, brother. Man nah answer, dawg. Yo, call back him man, dawg. Call back di dawg, daddy. A weh yuh a talk? We both dawg haffi go cook di food, daddy. What yuh mean, bro? We nah Yo. Yo, fat man, yuh deh pon, dawg. Yuh know seh da pot more yuh cook though, brother. Yuh seh food, dawg. Brother, come lick mi right now, brother. Come like a God a talk to yuh right now, brother. Yeah, man. Up a swift dawg, and God, I'm raw, yuh fuck, brother. Forward, dawg, right now. Fully chop up. Yeah, man, dawg seh forward. Hungry back in just a quiet. Bring yuh food, brother. Last time yuh carry food a 2 pound a flour, mi see, bro. So, load up man ting pon road. Yeah, man. Yo, Kevin! Kevin! Yo, fat man! Kevin, forward, man. Jah, Jah. Yeah, that one. Yeah, man, dawg. Is that it, this? Yeah, man. Girl, mi like yuh hair. A who do it? Thanks. Di green look good inna it. A one girl live round a back a we house near. What she name? She name Mumsel. Can I get her number? Can I get her number? A which notification this? Boat. Yo, boat a run! Boat a run! Yeah, long time man gone, yuh know, bredda. Yo, see, man, I seh, nuh chat nobody, nuh live long. Food ready, dawg. Bobby, I seh, I go fi food. Stand deh, bwoy, and deh a chat yuh. Yo, mi too loud, man. Yuh tell mi nuh hear again. Bwoy, dem deh a chat yuh, Bobby. Yo, yuh know seh mi feel like fi go up a car, though, dawg. Go and chill. Yeah, man, till di food ready, dawg. Yeah, people like a button pan. Yo, no money, dawg. I want to the bwoy, man. I want to the girl and a beg money, dawg. Calm, my family. Father God, help. I just see food, mi a pray inna dawg. Yo, mi a tell yuh inna dawg, yo. Yo, yuh know star. Yo, Kai! Yo, I'll play some loadie, dawg. Kai! Yo, I'm a bad, yo. Yuh know star, yeah. See mi, di dawg dem deh pon di ends, yuh know. Yuh want to boat and ting, dawg. Mi nuh want food fi nyam, I nuh want spend no money, yuh know, dawg. So yuh give mi a dragon. Yeah. And a small bun, dawg. Yeah. Oh, dat money man, Diesel. Yo, Diesel, buy mi a drink, dawg. Yeah, man, good man, uncle. Yeah, man, I'm general, man. Yeah, man, I'm general, man. Yeah, man, I'm general. Anything dem wanna want, dem wanna get dat, yuh hear mi? Yo, so yuh get money. Yeah, weh yuh get money buy dat? Yo, so yuh get money buy dis one? Trust mi, trust mi, dawg. I feel like man now. Make sure yuh nuh call mi, I call yuh links strong inna one. Man, hold a cup, dawg. Oh, yeah, share, yeah, share up this. Yeah, no, dawg. Yo, but yo, nah, nah, give mi juice fi hungry belly, dawg. Think, bredda, oh, yeah, deal. A kill a one kill mi. Boom, dawg. No, no, no long talk. Just share yuh juice. Yo, share yuh juice, dawg. Mi coulda play some game. Yo, dawg, if mi dead, mi a come fi yuh, yuh know, bredda. Share yuh juice, mi could play some game, dawg. Mi strong, yuh know. Come, ready, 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 ready. But yo, dis is boat dat big, yo, freak, bredda. Yo, yuh watch Sport and Life, dawg. Yo, yuh watch Sport and Life, yo. Yuh watch Sport and Life, bredda. Watch yuhself, Nathan. Watch out fi yuh neck, bwoy, yuh know. A di bwoy Dollars. Know dem bwoy deh greedy from morning, no man. Watch it, yeah. Watch out fi mi, all a dem. Pepper dem bloodclaat. And mi eye a bun, mi bredda. Everything a go down inna dis. See it, everything. Everything a go down inna dis, dawg. Watch out fi mi, bwoy. A di bwoy Dollars. Yuh see di bwoy dem craving, yuh know, man. Yo, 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 Sky, food done cook, yuh know, bredda. Morning, yuh cook di food now, daddy. Yo, keep up there. Yo, so dem a do, like, I want, oh, mi dad and I go and dem put di money in. Yeah, yeah, mi dawg, just mek wi just eat some food, yeah, man. Yo, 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 dawg. Can I get all the same as we? We free dem something deh. Yo, man, yuh see mi, man, seh enough meat. Yuh know, star, man, morning, mi hungry, yuh know dat, yo. Nah, seh a prayer, nothing, nah, seh a prayer. So what yuh seh, dawg? Amen, come in, amen. Di last man done nyam, yuh know, bredda, unu a batty man now. One, fight. Man now, one, two, go. What are you put up, dawg? Yo, yo, yo. Yo, bro, can I say you bring that food? Oh, yeah, try. Guys, do it up. Finish him. Ah, it's a bad dog, man. Yo, get some water there, dawg. Get some water there, dawg. No, no, you have to. So, fat bwoy. Fat bwoy, yuh nuh mek no juice? No. I still the thing, dawg. Hey, man, what the man, you know? Ah, yeah, man, dawg. Oh. Mi done, mi done, mi done. Bwoy, yuh a fish. Done, bro. I don't make you spit with this, watch out. Bad man, I last try and see. Yeah, it's a too hot, dawg. Hey, mi nuh juice, dawg. Yo, no, no sense, man. Turn di mouth inna fan. We nuh blow. We never blow. Never blow. We nuh boy, but we never blow. Man, di name nuh cool here, man. Oh, yeah, boy, something like that. How much tomorrow? I broke my book and broke my chicken and How much time do we have left? Bumboclaat dumpling dem tough yuh fuck. How yuh put inna it? Cement? Bumboclaat, and mi jawbone tired. Sit down yah, work some magic, get up. Yeah, dog, come here, dog. Hey. Be the last one. Yes, sir. Come on. Go buy now, no juice. Yeah, man, I eat that. Water. Last one standing. Very. Ah! Come on, man, come. Done. What the fuck? Yeah, people, this is a mi hungry fi real. Mi hungry as fuck. Try 3 day, yuh going on. Oh, fuck, yeah, mi hit this. Bloodclaat, real, real. Yo, it's a piece of dumpling, like a piece of pepper. And see nobody clean like we.